Kenapa Ustaz bahaskan subuh ni tajuk sedekah? Sebab kita ingin membina masjid salihin ini lebih besar, lebih mewah, lebih besar, lebih megah, lebih cantik di masa akan datang, insyaAllah. Amin. 2020 saya datang ke Melaka, 2030 saya datang lagi. Bukan maknanya 10 tahun tu tak datang-datang juga. Dekat je, bukan jauh dari Dumai. Pejam mata sampai. 2000 datanglah tabligh akbar tazkirah kajian Islam merasmikan Masjid Solihin yang baru bersama Al-Mukarram Abdul Somad. Sebenarnya umur ni tak sampai 2030, tapi kata malaikat, kata Allah Ta'ala, malaikat cabut nyawa dia. Kata malaikat, dia ada janji di Melaka. Tambah sikit. Ustaz Abdul Somad ni mana boleh umur ditambah? Cuba baca hadis. Man ahabba ayyubsatalahu fi rizqihi, siapa yang mau rezekinya bertambah, wa yunsa'alahu fi atharihi, siapa yang mau umurnya bertambah, falyasil rahimahu, hendaklah dia menyambung tali silaturahim. Orang yang menyambung tali silaturahim, umur boleh berubah. Mana boleh berubah? Allah sudah tetapkan. Yang sudah ditetapkan tak boleh dirubah. Yang menetapkan Allah, yang merubah Allah juga. Yamhullahu ma yasha wa yuthbit. Dia boleh menghapus, dia boleh menetapkan. Wa indahu ummul kitab. Dia yang punya Lauhil Mahfuz, bukan punya kita. Yang tak boleh merubah tu ketetapan kerajaan, kita nak ubah. Mana boleh? Kerajaan buat ketetapan, dia ubah balik. Boleh, sebab punya dia. Begitu juga dengan Lauhil Mahfuz. Ini punya aku, kata Allah. Allah itu bukan berkehendak berbuat sesuai kehendak kita. Allah itu fa'alul lima yurid. Dia berkehendak sesuai dengan kehendak dia. Beza dengan kita. Kehendak kita, orang tak hendak, tak jadi. Kehendak kita, Allah tak berkehendak, tak jadi. Kita tak hendak, Allah berkehendak, jadi. Oleh sebab itu yang perlu ini kehendak kita apa kehendak Allah? Kehendak Allah. Tapi kita mesti juga berkehendak. Ini banyak orang sekarang diajak, tuan tak solat, belum ada kehendak Allah lagi. Ada tak orang macam tu? Ada. Diajak dia sembahyang, tuan tak sembahyang ke masjid, aku menunggu kehendak Allah. Tapi bila makan, orang yang macam ini, ini mestinya bila masa makan, tuan tak makan, belum ditanya dah makan duluan. Sembayang dia tunggu kehendak Allah, ke masjid dia tunggu kehendak Allah. Kalau tak ada kehendak Allah, maka tak jadi. Betul. Tapi Allah dah bagi kita kehendak itu. Dia bagi kita kudrat, iradat. Kudrat, kemampuan. Tenaga dia bagi. Iradat, kehendak. Dua-dua Allah dah bagi pada kita. Bila dia bagi itu, manakala dia bagi umur, dia bagi telinga, dia bagi mata, dia bagi hati, dia bagi jantung, dia bagi tenaga, dia bagi kudrat, dia bagi iradat. Ada kudrat, tak ada iradat, tak jadi. Ada iradat, tak ada kudrat, tak jadi. Iradat saya ada, kehendak saya. Hendak apa? Hendak minum. Kalau nak bagi contohnya, jauh-jauh, dekat-dekat je. Saya hendak minum. Kehendak itu namanya iradat. Kemampuan menggerakkan tangan itu namanya kudrat. Ada kehendak, tak ada kudrat, tak jadi. Tengok je lah, meleleh beliau. Ada kudrat, kemampuan ada, iradat tak ada, tak jadi. Siapa yang membagi itu? Allah. Allah dah bagi pada kita. Pakailah sesuai kehendak Allah. Hayya 'alas salah. Gunakan kudrat iradat. Langkahkan kaki datang ke masjid. Awak tak datang ke masjid, saya menunggu kudrat iradat Allah. Sesat, dhalla wa dhalla. Banyak sekarang orang ni bersesat pakai dalil pula. Dulu orang kalau sesat, sesat je. Sekarang dah sesat pakai dalil pula. Engkau ni kenapa tak ke masjid? Kenapa tak ke masjid? Tuan Haji, Allah ni banyak juga menyesatkan manusia. Yudillu bihi katsira wa yahdi bihi katsira. Banyak yang disesatkan Allah, banyak juga yang diberi hidayah oleh Allah. Tuan Haji dah diberi hidayah oleh Allah, pergilah ke masjid, pergi. Aku ni dah disesatkan Allah. Kata Tuan Haji, betul juga. Orang dulu kalau sesat-sesat je. Sekarang orang sesat pakai dalil pula, pakai ayat pula. Makanya sebelum baca ayat Quran itu kita disuruh baca a'udzubillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kenapa sebelum baca Quran disuruh baca a'udzubillah? Sebab setan boleh memesongkan kepala orang yang baca Quran. Sedang baca Quran itu pun dia baca, dipesongkan setan. Betul bunyi ayatnya, yudhillu bihi katsira, banyak yang disesatkan Allah, wa yahdi bihi katsira, banyak yang diberi hidayah oleh Allah. Baca ujungnya, jangan sampai di tengah saja. Kalau mengaji sampai ke ujung, kalau memotong sampai ke landasan, kata orang Melayu. Apa maknanya?
wa ma yudillu bihi illal fasiqin. Ada orang yang disesatkan Allah. Siapa orang yang disesatkan Allah itu? Orang yang fasik. Siapa orang yang fasik itu? Sudah dibagi tazkirah, sudah dibagi ayat, sudah dibagi hadis, tapi dia tetap juga tidak mau ikut. Inilah orang yang disesatkan Allah Subhanahu wa taala. Jangan heran kalau ada banyak orang yang baca kitab, mengaji, tapi sesat. Kenapa? Karena tidak beramal. Kalau dengan banyak tazkirah, mengikuti pengajian, makin rajin beramal, teruskan. Kalau makin banyak mendengar tazkirah, makin rajin salat berjamaah ke masjid, teruskan. Tapi kalau makin banyak mengaji, hanya mengeraskan hati, melawan-lawan ulama, membuat tak mau melaksanakan syariat Allah, sesungguhnya kita sudah disesatkan Allah. Semua yang datang subuh berjamaah ini selamat daripada disesatkan Allah. Kalau hendak menengok orang yang selamat daripada munafik, tengoklah pada sembahyang subuhnya. Kalau hendak menengok orang Islam, tengok Idul Fitri, Idul Adha. Tapi kalau nak menengok orang beriman, tengok salat subuh. Malam tadi ramai, subuh ni ramai juga, menunjukkan orang Melaka ni insyaallah selamat daripada kemunafikan. Man shalla subha fi jama'atin, siapa yang sembahyang subuh berjamaah, fa ka'annama shallal laila kullah, dapat pahala seperti salat sepanjang malam. Subuh berjamaah seperti salat sepanjang malam.